Abantu ba minto chine chinga kichingi yanende nanyorire elinde ndi omugano mwinge buna narwara na buna Nyasaye nkonyire mpaka naikirega ncha samarieta Joseph Mambo Turi ose MJ elieta liane lyo oboteri nabonta itentebe nga narwara se egekegeke lakini yokurwara gotarenge gosori kwarengo gotindi kwa goseta abantu abange bali bamanyete nigo nachagete koigubobe ase gekuba kiane kero nare go drive to town kogende function ya Jamhuri Day yarenge mosocho nabona igete function nende nkakore gasi yane oboteri buya otatiga nonye na igwete bobe ekabetereri nga kana akorire tigangende nyagetari kagenda se nyagetari ya Krista Marian nkarwari gwaroro samatuka atatu nanyore change buya nka sabe transfer koenda KTRH Kisii Referral Hospital abunaro no nabete ngabeko ICU ngabeko HDU ngarwari gunabanyagetari bagashukurika ko ligia nga ingikiarenga so muchando lakini nende bakanyoranga nimbo to muchando hase nkoro na what the shortness in breathing kera banyagetari bandigereria nabo bandu waletie bale makini mono sana nga naki mongwano yo agokonye kanende muchando kyoyo lakini after that bakarambu ya bantume Nairobi Hospital nchikorora a cardiologist munyagetari bw'enkoro so they made arrangement kabeko ambulance nkagenda Nairobi Hospital narongo ikonga bekwe ward naro bagachaka gukora uburingoria kutaka kumanyanga nakyo muchando yochete nende ninki naroro bakandwalia nende bakanyoranga the problem I had oringe inflammation of the heart bali bono masomete technology yo banyagetari mumanyete bono rende bandwaliria se amatuka atatu nende ebiri nigo yarenge nene mono nabona arenge worried even my family bakabolinga how we going to pay the bill. They were very much concerned konyora boboire lakini rende Nyasaga nkonya nkanyore support korwa so mheshimiwa Simba oyoro mugavano Kisii County nende no musani onenda tebe agakane billions yarenge close to 500,000 agakane billions nkarunya getari kinde buya nende ngo na komekiale follow up ngana kingendrete osena abwenire used to communicate ko mbolinga na kingendrete so yentekene nenda tebe mbiye mono governor asemere mimi ya wakorire wewe ulikuwa ni kama baba yangu wewe ndio umesimama na mimi mpaka saa hii natembea family yana yale nilimbiye mono my parents my mom my brothers and sisters my wife yani nige ntonda tebe ngambiye mono asemere mugo wakorire ne serikali yao ende tiganya sana uko beko okonya n'abantu bande boigo obuna bw'uburayi abantu baganetie muntu bwateri yanda okonya abantekero barasemi chando kona ira nirimbiye mono ende tigangira nerie abantu ba minto mbiye mono bali baru Kisii County gocha kondora H.E station chonsi pichu boralia ende nabarabu nabo bacha bakandetra ni Christmas bagachenjerengi ya sana bagekanya bakandora nende bagante bipole igo nimeshukuru sana abantu ba Kisii County nimeshukuru sana marafiki zangu kwa wale mliniombea na washukuru kwa wale mlitaka pia kutoa support yenu kwangu nashukuru lakini anene mono governor mbiye mono engana gwakorire tingonye basobogera mu mabwane asante namonte getente benga corona arwara kiro muntu na aba shocked I had friends na barabu bakebe kamo bagatakanga kero kende tigaba contribute egeko rambaro chinga Nairobi Hospital na bera be challenge bono namonte itemba tevinga isingenche biri yane yakanirwe timbo atiene financial crisis yebetereti ngambo na togwakane bill nabonare kubasaba na baminto bono inuendo mora kole no gonsabera nende group ina moko yesieka asobwanchani obonene
ese ng'encho omonto kagwakonyerwa naendete bweneti ochaka kobeka ng'emechango nero omonto arare kero kende ararengereri ng'a otaete gotumia oborwaire bwao for financial support etaiyo. Nigo nganeti ntebe iga Nyasaye oyo oturusirie ase atambe na bono twakorire omwaka na emeremo twakorire na omogavana oito buna togochi gokora omwaka na emeremo emiya minto omonyageti inga naende chinguru ngochichechire nabo ngigwete ng'a ninche nsokie ogotera gwa thanksgiving omogavana ngwakere mbuya mono lakini rende gotaracha otema omanyete ng'a Simba Netaya ogusiya omogimo ngigwete tenenianga amato igoro ndabatebia mumuranare sobe karibu basierie tariayo korukusimba aye Simba negesire kioge gekona chama uga giasokie mzeto omogano simboro mutambe nintema koyo kwano taere ochakere bobasi Simba Netaya.